Fujitivu Arnolfo Teves Jr. deporta ona ba ninia rain Filipina ho aviaun Air Force ho marka 142. Kinta-feira, loron 29 fulan Maiu, tinan 2025, ekipa seguransa ne'ebé kompostu husi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Makikit J2 no Servisu Migrasaun, hamutuk ho Estadu Timor-Leste, entrega hikas Arnolfo Teves Jr. ba Governu Filipina iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Ekipa seguransa lori fujitivu Arnolfo ba Aeroportu Internasionál iha tuku 4 dadeer oras Timor-Leste, iha kinta-feira ne'e, hodi hein aviaun husi Filipina ne'ebé mai foti Arnolfo. No bainhira to'o iha aeroportu laran, Arnolfo Teves derrepente sofre moras. Nune'e, ekipa deside lori fali nia ba konsulta hafoin hetan tratamentu, ekipa lori nia ba aeroportu hodi hein aviaun husi Filipina mai. Nune'e, iha tuku ida lima minuto ro nulo resin lima, aviaun ho marka Air Force 142 tun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, no molok lori Arnolfo sa'e aviaun, Governu Timor-Leste ho Filipina halo uluk enkontru ida, maibé enkontru ne'e rasik taka ba média. Hafoin enkontru ne'e remata, fujitivu Arnolfo Teves Jr. akompaña husi embaixadór Filipina iha Timor-Leste no ekipa seguransa lori ba sa'e aviaun. No antes hi'it ain sa'e ba aviaun laran, fujitivu Arnolfo hato'o obrigadu ba Estadu Timor-Leste ne'ebé simu no autoriza ona nia hela iha Timor kuaze tinan 3. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.